Hello, tuni Kawlgam a thupiang khat le Kawlgam dinmun tawm gen ni maw. Kawlgam pen i theihsa mah dana Covid khit le tua galkapte in ukna ong buluh khit uh cianga siat cih taka sia cih pen kuma kimciat in i theih le i tuah thu ci ni. Tua in tuni zingsang news ah bang om hiam cih leh nasemte in ah tuni pen nasemte ni cia kiciapte ni in ah leitung bup in. Tuni ah bang lungphona nei uh hiam cih leh nitha pen 20,000 peuhmah hong pia un, tua hi kei le kicing lo hi cih lungphona a nei uh in ah amau a genna bel a san uh pen 48 ya khai nung percent te in ah 14,000 pan 17 kikal a sang om in ah tua khit takte khenkhatte bang tawm lua ci ni. 5,000 pan 10,000 ciang khawng a sang zong om. Khenkhatte leuleu cianga 15 pan 23 ciang a sang. Ahih kei leh pawlkhatte 20 pan 30 ciang a sang. Ci dan om kawikawi in ah, ahi hang a huampi a pen 5,000 pan 15 pen a sang lua. Bangci, tua tungah a sang na tam khol lo ahih cianga tua den lungphona nei uh in ah nitha pen 20,000 peuhmah hong hisak hamtang un ci lungphona nei cin. Bangci dia nasep pute ci ding maw, a neite in bel a bangci gel uh diam tua bel en theihpih nai kei hang in ah. Amah hih pen ngaihsut huai mahmah takpi a ve. Tuna nidang lai-a pen payan tawh bang tehkak pak le hang in ah payan nasemte pen 5,000 hi in, 5,000 pen lemlel, zingsang meh, nitak meh dok ding in ah, alu ahi zong meh tui nengneng ah dok khia leng 5,000 lak pan zat ding 1,000 2,000 cian thei lai. Tua pen tuma kum 4 kum 5 lai-a khuahun hi in ah. Tuna 5,000 i cih khawng bangmah suak nawn lo maw, kei Kawlgam i vaisah dan pen. Gentehna bang gen theih ding om hiam cih leh tua penglam li ka penglam khat i a nu in ah alu tawi khat 3,500 man lailai, meh thuk tua zah man lailai a cih tak kha tun Kawlgam ah pen van man khan cih tak khang a kiamkiam ding khawng i lamet khak le bel, nuih za huai pian tawh kibang sim khat in om ngel in ah. Cihnopna bang hiam cih leh tuna aktui tang khat pen 1,000 tak man ta e. Tua pen hih mun dang hi lo maw, ka cih, Kawlpi khawng ah Yangon lam ken theihpih khang in ah ko khua khawng ci ni ei, Zogam lam ci lo dia maw. Tua aktui tang khat 1,000, mami thoh khat 1,000 hi mawk ai ve. Thuneu loh dan Kawlgam mawk pen a vaisa dan. Nidang a pen mami 250 a mat lai zong om. Kawlpi a bang 150 bang man ngei ve. 500 man ciang a thoh thum bang a kingah hun om ngei hi in ah. Ahi hang tun 1,000 cih ciang a pen a 500, a 600 bang khangto hi ta. 300, mami thoh khat 500 a mat lai zong pen luk kikhuatkhuat hi in ah, tun 1,000 ong mat ciang bel uang lo ta maw. Tua ciang aktui lian bang pen tang khat 500 ciang bang om lai pian ci ni. Tua nangawn zong papite dan le a kihui sasa hi napi in, ahi hang tun 1,000 tak ong man to ta kei mawk in, Kawlgam khuahun pen vaisa lua hi in ah, cih tak a nasemte in pen i nasep lah bang ci dia, a kikhiam lah hi lo, ahi hang i khasum lah piang mahmah lo cih khawng bel, cih tak a, i pute khawng in hong theisiam lo bel lunggulh huai mahmah mawk mah e. Tua hi in 20,000 ciang bang hi le bel lem teitei. Ahi hang van man pen i cih tak a gen zel le hang in ah, antang bang pen nidang lai a 20,000 pan 30,000 ong kah in ah khauh pai kisa pian. Tua le 50,000 ong kah to, piang kisa nawn lo mahmah pen a piang lo tawh thu kigen thei nawn lo in ah, Kawlgam pen tun ah antang bang teng khat le 17,000 bang man ta, teng nih bang man nuam phial ong hi ta. Tuate sathau bang hi leh a bung khat maw, tua sung, tua khat lian bang pen teng nih bang man ta. Kei gen bel Kawlpi lam thei ban lo ka hi te, tua bel thu tuam hi in, ahi hang ko Khamtung Zogam lam a omte ka genna hi maw. Tua hi in ah mun khempeuh zong kibang lo thei ahi te, a khial leng phei siam un la, tua pen kei omna mun a ka gen hi in ah. Tua bek hi lo, bang ahi a, datsi bang hi leh India a ahih leh bel galan khat teh 25,000 khawng hi in, Kawlgam a lian bang zang ding hi leng 50,000 bang man galan khat ah. Tua dan hi inah i van man pen kiam lam manawh lo inah khancit a khang, a kiam lamah khancit a khang suak lo diam aw. Vaisah lua hin, hih nasemte bangci dia, ni khat nasep tawh ni khat an nete a dinga pen 10,000, 15,000 cih khawng pen lungkham huai mahmah ta. Tua hin i Kawlgam dinmun pen ei cih theih lah om lo. Hin ahi zong ei lunggulh bang hong piang thei kei hi le bel, 20,000 bang, 25, 30 bang hong kikhanto leh lunggulh huai taktak ei mate cih khat tuni kong hopsawn thei in cia lungdam ei guai.